Mintnan, mo pou vinn enn kou lor Safe City, ki extreman grav, parski kan mo'nn poz kestion lofisie ki an sarz de Safe City, ena bann zafer ki'nn sorti ki extraordiner. Premierman, li dir ou koumsa ki li, li pa kone, sipa sa server kot gard sa bann footage, bann zimaz la, se Mauritius Telecom ki gard sa, ouswa se Government Online Center ki gard sa. Yer, nou'nn aprann Mauritius Telecom inn tir enn kominike pou dir, pa mwa sa, li sa, setadir Government Online Center sa. E Rama inn montre mwa enn zafer dan parlman kot Sir Anerood Jugnauth ki ti minis responsab de lapolis, nwar sir blan, li ekrir ladan, ki kan ti poz li enn kestion, enn PQ, li ti reponn, li dir, se lapolis ki gard tou sa bann zimaz la. Me kouma? Sir Anerood Jugnauth dan parlman inn vinn dir ou ki Safe City, se lapolis ki gard tou, tou sou le kontrol de lapolis. Zordi, enn case murder, lapolis pe vinn dir ou, maybe Mauritius Telecom, maybe Government Online Center. E pa pe resi gagn evidans isi, me selman seki nou pe aprann, se ki Misie Kistnen inn rant dan enn bis, e li ti pe al ver La Louise, bis la kontigne al Palma, Beau Source, ziska ariv La Louise, kot biro Misie Apana ete, laba, tou footage inn disparet. Kamera fonksionel, me tou footage inn disparet. Alor, tousala, li pe montre ou ki, kouma mo kamarad Sandy vinn dir, ki ena bann zafer cover up extraordiner. Plis ki sa, mo klian inn explike ki dan le 26 oktob, li ti et apele par CID de Quartier Militaire. Zot inn pran li, zot inn amenn li dan enn mess, enn lakwizinn. Zot inn amenn li dan lakwizinn. Enn ti lakwizinn. Ti lakwizinn, sannla. Zot inn poz li enn pake kestion, li'nn explik tou seki li'nn explike dan lakour, y compris involvement de Yogida Sawmynaden. Zot pa pran okenn statement ar li, pa finn met okenn diary book entry, pena okenn rekord dan lapolis ki Misie Koumada Sawmynaden ti vinn explik tousala le 26 oktob. Zot pa'nn fer okenn lanket, e kan mo poz kestion sa polisie la, zordi, dan lakour, li dir ki ti enn zafer sensitiv. E kan dimann li sensitiv, vedir parski enn minis involve ladan, li reponn wi. Alor, akoz enn minis involve dan enn case ki tou sa evidence ki Koumada Sawmynaden inn done depi le 26 oktob, pena rekord, pena diary book entry, pena nanye. Finalman, kan MCIT inn repran case la, lerla se ne ke o debi de desam la, ki Misie Koumada Sawmynaden inn gard al donn so bann statement. Kan ou pe asize, ou pe get manier ki zot pe opere, be ou pe trouve ki, koumadir, enn, premierman, li vinn kler pou nou tou isi, ki ena enn mafia ki pe opere,